Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC kaparlo Chinthong ahavar Bajongkiri aklam Langtuk apam along Chinthong Youth Development Committee jasemet Sipson Senar lapen ari sangho atum pen patirpi ponsi phongni aphong hen-o bahi kebi ajaimek kedengpon. Labangso ajaimek along kurusar atum pen chenglok kaprek kaprek kethe keding porom pithi kethek atum aphan kangthum karni asai deng pen bidi suri pen anparta lasonsi keklem kedam nangji ason do-an tame chethan chemun pen pini Bajongkiri aklam Langtuk apam along hen-o bahi biponlo. Jutang chingthum lonang, jutang pangcho lonang pu athepi pen Chinthong Youth Development Committee pen bangso hen-o bahi kebipon penang an batai hini aphong nangchoklo. Lapen labangso ajaimek jasemet CYDC atum pen klem chepaduksi puthot Chinthong ahavar jutang kapangchoji aphan klem damponlo. Hapong na. Lasi labangso ahen-o pusi nelitum kebipon ma ke nelitum athepi ke-enpon ma ke, jutang chingthum lonang, jutang pangcho lonang, laso athepi enponsi nelitum CYDC asong pen patirponsi labangso ajaimek ma ke nelitum. Lalo, lasi ako pen barim, ako amonit ahut pen sitame laso ajutang nelitum nangkebipon. Laso ajutang itum ansose non aphrang kevangji lang ta ove tin pen chenglo ansose pachethangji pen mate kapangcho thekji ansose nelitum labangso asai sitame nelitum dengponlo. Labangso ajaimek along Chinthong ahavar kethe keding atum chetongdunsi ali racham pidunlo. Labangso apor ahut BDC Chairman abarim Khorsing Senar, Samson Rongphar, President BJP Chinthong Mondol, Bidasing Tisso lapen rong nerkep arong asar pen chenglok havar arat atum sitame aning arong pen chetongdunsi ali racham pidunlo. Lapen laso hen-o bahi kebi lake risobar tubjir kedam aron ateng pensi klemponlo, lujok hanjok kachuri. Laso lujok hanjok kachuri along risomar atum klengdun klengsarpo pen danglok sangho aja adip aden lapen lo ani han aning chonangkok. Lasi halaso lo ani han aning mate adip aden kasonse mate kabuchedun labangso kacherapdun abanglo neli. Lasi halabangso adip aden pusitame mate lo ani han aning pusitame kechonangji lapusonlo je rong aklengsarpo, pini jir kedamvek aklengsarpo abang aphan ingdeng throk pipo, klengdun avan ingdeng pho pipo, ingdeng pho klengdun avan abangke pinpo rong aklengsarpo nangchetonglo te pinpo rong aklengsarpo aphan ta ingdeng pho bak nangkokpo, Rongkhang aklengsarpo nangchetong ta Rongkhang aklengsarpo aphan ingdeng pho bak nangkokpo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.